бисёри калимаҳо ба забони русӣ тарҷумаи нодуруст медиҳанд. Мисол, ман мехоҳам баъзе калимаҳо шуморо шинос кунам. Модар, мама. Падар, папа. Оила, семья. Фарзанд, ребёнок. Нависта мешавад бо ҳарфи ё, лекин хонда мешавад ранги о. Кор, работа. Агар шумо дар куҷои кор мекарда бошед, агар мисол гӯед ки ман ягон кор дорам, то тогда дел. Дальше орзу, мечта. Рубо, лиса. Руй, лицо. Саг, нависта мешавад собака, гуфта мешавад собака. Инсон, одам, человек. Вақт, время. Ҳаёт, жизнь. Даст, рука. Калима, слово. Ҷой, место. Савол, вопрос. Ва чашм, агар як чашмро гирем глаз, лекин одам ки ду чашм дорад, ҳамеша мо глаза гуфта гап мезанем.